Nadie puede estar sin compañero. Jeremy, ¿entramos juntos? Ok, no importa. Hailey, ¿no? ¿Vas con Claire? Te entiendo, ella es linda. Russell. Mike Wazowski, me siento junto a ti. Soy tu primo. Hola. Bienvenido. ¿Qué pasa? ¿Qué le doy? ¿Qué va a querer? ¿Qué va a llevar? Para eso estoy, para servirle.